Dadi da sugih. Dadi da sugih. Nggih, nggih, nggih. Sing ada, pasti tuh ada. Jani ngeték pipis malu jani né. Ngeték pipis. Dagangan ngeték. Kan bener, bener. Anak lo. Ada anak muani. Anak bibi nginep tuh. Oké. Yang muani tuh ada di Madé Sugiana. Wuih. Muani. Nang sanéh né. Muan Luh Negari. Muan Luh Sukreni. Atau cara menyawah di situ. Orang jari tuh. Uli jos tuh. Yé. Wah, wah, ngomong. Ini mau mémé. Ni Madé Sugiana lu, Bos. Oh, inget sing mémé pidan. Dogén mémé ditu di Manggis Karangasem. Lah, mémé kurang anak. Ni madan, ni Madé Raka. Wah, setuju sih. Oh, begitu kan? Lah, mémé pianak. Ané madan Luh Widi. Wah. Begitu jadi, bah. Eh, belum ini. Ya, dah, lo mantan lo seperti. Duh. Ini semua apa? Duh. Apa orang jadi kau? Iya. Apa jadi ngomong? Ini awak. Oh, nice gitu. Sing! Sing! Apa orang gedé orang? Lu ini. Oh. Lu gedé ini, gedé ini. Enak, enak. Tapi emang begini. Aduh, negara. Apa orang gedé mana? Apa orang gedé mana? Dah jadi ulang-ulang. Dah jadi ulang-ulang. Kayak sakit di dalam ini. Sing. Aduh, Gusti ya bagus. Lacur, mémé negara lacur. Beli mémé negara. Beli mémé negara, beli. Bebas, bebas, mémé. Udah, mémé. Udah, udah, mémé. Sing, mémé. Di belakang jani lo sing nyanan lagu begitu ngajak. Beli mai nak suba makejang ngoyang nawang. Yén sing mula yasa mana ada ngurip, kéngkén iluhné ada iluh dini jani. Beli sing sida lakar nawang, dija ada iluh buka jani. Luh Supendi. Né jani pangidih beliné ajak iluh. Wah, besik. Panggah sampah ukur aku né. Yasem subongnya orang ajak ini kéngkén. Kasujatian iluh buka jani. Sing nyanan iluh lah. Sing nyanan iluh sebet buka kéto. Apa buin jani luh suba ngelah anak jerik, ané madan I Gustang. Lan bareng-bareng itu ada beli dini, ada beli kantor ajak beli mujana. Lan bareng-bareng. Apa buin beli ajak iluh peturu mawit uling di Bangles. Supineh beli, wirang beli ajak nyama, sing lakar lempas kéngkén pabesen. Manang iluh I Madé Raka duké kidang uga sami. Lan jani luh sing nyanan sebet. Patuh apa préwékan ini. Ada beli mujana ajak beli kantor dini, ané kabareng ajak. Cuma sing di tanah Buléléng. Lo iluh lah. Apa buin manikurian luh ada kéngkén. Masambat sara luh. Ada beli dini, ada beli kantor jak mujana. Luh, luh, luh. Né jani sing nyanan iluh sebet buin. Di sisi anak nu liu ada beli kan sing né. Apa né jani? Oh, sebet. Sing nyanan iluh sebet. Yang buat keuntungan hidup ni, buat keuntungan rasa ni, pengawasan, keuntungan rasa. Ada beli suami, beli kantor, itu masih beli. Yang tapi beli itu mana pendapat itu. Jadi kéngkén coba, cek édan kena lu, sing salah lu sebet. Nggih, yén kadi sapunika, Raden. Sayuwakti buka raos, Raden. Tiang jagi matur suksma majeng Ida. Matur suksma majeng Raden. Nah, kéto masih beli ajak jaga. Tiang matur suksma. Ajak lega beli. Suba matimpal ajak. Yén bola Supini, kéné dugas ini yang punya kiri kan dulu. Kan banyak semua yang betul. Yén kadi rasa, éngkal, kena rasa itu. Kan lebih. Kalau ini bola saja saksi karma itu jalan hidup, jaga. Sing nyanan iluh sebet. Lan bareng-bareng jani nak sida ring Ida Hyang Parama Kawi. Apa buin ada anak cenik I Gustang. Pang sida ja dadi anak alit ané sih putra manikurian. Ada beli mujana beli kantor né kal bareng ngorin nunggu. Ada masih beli. Sing nyanan iluh sebet. Apa buin kiamat ngajak ini. Ada kita ada perlu ribet dengan dimanis. Kita sama kami ke tiang ngiring napi saya. Kapan jadi ketemu ajak dulu. Bang, apa kabar? Nggih, sing. Tuh. Ini beli ngomong bekal. Pang apa di sini? Pang ada mau dulu. Ngomong ini ajak di anak ke Hindustan. Ini kan ada uang, ada apa-apa. Orang sampai keliling itu ada beli kantor, beli mujana di Tegalan di pingin banyak. Siap jadi tunas itu. Suksma tuh yang melihat itu. Oh, mungkin apa gitu. Dia lah kan untuk berjalan malu makan ada begaén gitu di Tegalan. Ini mesti pragat yang malaman yang ketetek. Ida alang-alang Ida memaki nggih, dumugi Ida setata memolihkan penampi. Itu masih hidup, Pak, sejarah aja kan kita. Nggih. Baik. Ada-ada. Seliang keneh déwék lamun buka jani ada di Banjar Bali Buleleng. Né mawinan liané apa? Sing jani. Sawiréh i déwék dadi petani, geginan i déwék tuah mangacul kéné di tegal wiadin di carik. Tuah apa jani pula? Luung muka-muka, tuh mawinan i déwék liang muka jani. Sakéwala. Saja cara tutur tua-tua i malu. Liang kalawan sebet sing dadi pasah ngrungu bhinéda baosanga. Liangé suba bakat kerasan. Kéwala timpalné masih kén sebet ketu lantas. Kémawinan sebeté apa? Pawiwitné tuang dasa timpanané suba liwat. I déwék maan untuk manak uluh. Bin sada sedeng aduk manik. Madan ya kondén iluh sari. Toné jani lantas suba ya ngelah panak teruna. Kadén nyakar ngeluwungan idupé. Jang nyelek-nyelekan idup buka jani jeg luas bodoh teka lutung. Apa buin sekat matimpal. Kecucué Gustang ngajak Inan bogol ni situ. Nyelek-nyelekan perahné sing dadi nyelemek sing dadi tutur itu. Yén sedapat medaya jani. Ngelah cucu muka kéto. Betelah ulah-ulahné. Oh, Wéh, Kak Né. Jeg sing medet kéto. Ngitungan ané tidong-tidong. Diapin pudian, diapin kéngkénan. Ibu Sando. Kadén nak iraga ngelah cucuné. Kéwala lancuran. Ibu Sang suba lantas ya kena gegodang. Sekat ya matimpal ngajak bongol ané tau nyeradain. Di situ. Tuh, Bok. Teko kéné aku nadin cucu. Nék, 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 nék. Kemara nyai nombang beli. Sing ngemang mekongeng, ngongeng cucu, ngongeng idupé. Kéwala dong jang, jani kaya nyai milu masih ngemel-mel. Besaja to beli. Kadén nengka ngaluh ani déwék ngelah cucu truna. Ada marang ané kenang sama to. Dong Déwa Ratu. Ngejak sing, coba balik sakit sirahé. Napi peplungan pisagané dini di Banjar Bali. To, to pisagané dalam rumah tawang beli. Bubuh ya sampi. Tani ilang koné asibak. Tani ilang. Aja. Men cucu ibu tang, Mak. Oh, kok sing bet awang kena. Ayo. Néné becik tawang beli, eh. Pisaga lagi rumah, eh. Lelah ya mas-mas, eh. Ibu sang koné memaling. Kok kéngkén lah atiné. Aduh! Aduh, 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 aduh. Aduh. Ini apa? Aduh. Tetap rasanya ngajak, ngajak. Milu ngomel-ngomel pun sakit keras beli ngenah cucu ya. Gustaf. Aku biawan beli. Suba kadung ni déwék ngajak dini. Uli ya mara lekad. Kanti kajadi ya suba tuna. Kéweh baé dah mara kadung. Ya kéngkén ya penadi ya berdidan. Cara anak orang. Dia nak mula Beli lakar kosot-kosot. Sinah ya lakar putih, kedas. Men saja baas kosot nyak putih kedas ya. Yén inggih lumah tilak ya stop. Kok saya, jén tiang nak orang baas. Kalau Allah beli, sing bakat mengenah ada Luh Sari ngelah pangan jemirit kamar ya tuh sing bakat beli ngenah. Saja beli. Yén tegaran alih, dija jelas Luh Sari anak sugih. Pradnya, magalangan bunga, dadi ja buka kéné, laki anak bunga ibu sang. Cuk, cuk. Kenapa? Nah, kawan, kok. Sekarang masih dadi. Bapa, Mémé. Cening Luh Sari teka kadén bapa nyén. Bapa uli dini dini. Suba bapa. Tiang suba dunga. Apa raos bapa kelawan Mémé? Dong ulian pianak tiangé cening duka. Nuatang bapa lan Mémé pakéweh, nuatang sebet. Lepesan keneh tiangé bapa. Réhning pianak tiangé melaksanané tusing ngelah. Ia koné demen ngrampok, ngemaling, ngumégal. Sesahi tiang maan palungguhaning pisagané bapa. Lepesan keneh tiang. Lén malu. Men boya matetegar, nuturin tutur bapa nganggo keneh ané melah. Da bangrasang nuturin ya sinah ya lakar keras. Mapan yén dadi bon bapa ngorin Luh sing kéto, cara isin sastra ané maos. Kadi baos Ida Begawan Wara Ruci ring Sara Samuscayan. Apan nika manah ngarannya yaitu mangka wit niki. Wah, para werti yoni suba asuba karma, matani anika manah juga presen kaseretnya sekarang. Uling jani kena madasar ban manah ané rahayu, madasar ban keneh ané luung, turin suku bapa. Bapa, tiang suba sesai mautsaha nuturin pianak tiang cening duka. Sakéwala sing ten madinguang munyin tiangé, Bapa. Nah, niki pinaka mémé, mémé, Bapa. Bapa, mémé. Yén kéné unduké, tepang suba pianak tiangé cening duka. Dongeng ya runguang, Bapa. Nyak kéngkén, nyak sing ditu. Buin pidan nak ia né kal nyalanin Bapa. Ning Luh Sari, mémé nak suba ja ngrasayang kéngkén baat tengah Iluhé ngenehin pianaké I Gustaf. Sakéwala pangidih mémé, desan cening bawak mapapineh, adéng-adéngin tuturin ia i pianak, dumadak ja nyak meseh parilaksana ia mémé. Saja cara munyin mémé cening. Yén iraga ngelah panak sing kéto, nak cara mamula nanem taneman buah. Di cenikné mula saja ya sada mapanes sing patut ya rapuh, patut ya semprotin pang nyak ya sing alih kén marana. Kéwala nyén nawang di subané gedé. Nyak ya mabunga anggon ngemicin karangan. Tur maning nyén nawang nyak ya mabuah anggon ngamertahin paukudan nyén nawang. Tegal. Sing Bapa, Mémé, yén kéné ta unduké, sing kal buang tiang kal mulih ka manggis Karangasem. Nah, buat sayang Bapa ngawani Mémé, sing ngidang tiang ngwales jani. Kacunduk sareng bapa sareng mémé. Ditu tiang lakar ngwalas. Sing ada ané lakar tresnain tiang dan ngoyong dini, Bapa. Méh. Yén buka kéto kedah pamutih ceningé marep tekén bapa lakar mulih koné cening kema ka manggis. Bapa sing ja lakar nganep pajalan cening mulih kema ka manggis. Kéwala satondén cening lakar mulih kema ka manggis, lan bareng-bareng nunas ica malu kesana. Dumadak-dumadik suéca linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi nuntun pajalan ceningé mulih kema ka manggis. Tur maning disubané cening nyak jenek di manggis Ida menang. Ning Losari, beneh cara munyin bapan ceningé. Nah, kéngkéran. Mulih ja kemu koné, cening kemu ka manggis. Lautan. Sakéwala koné. Jalan malu ka sanggah nunas ica. Mémé nak ning lakar. Anakku. Né jani, mémé ngajak i bapa, sesida-sida lakar nglémékin pianak ceningé. Dumadak ja, nyak mesti parilaksana né. Saja cara munyin mémé. Nah, yén suba kéto, baik untuk pajalan bapa ka sanggah, pasti ngalih. Nggih, Bapa, tiang ngiring. Nyén sing awak? Nyén? Si Cung né, si Cung. Mula inang rabuk, inang pokoan. Cén mirip. Ada penjajah ada di nolak kan rabuk dari situ. Kula waduh. Nak madaya corak, nak mabéga. Sing perlu mapaluasan nyén ané makada. Bah pasti né. Mula inang jelé dini. Kéwala kéné-kéné lantas. Yapin déwék dadi madan bongkolan. Wakuda kadén suba. Bolak-balik masuk kuwi kéwala. Sing caén bener nawang kamu. Sing mawinan. Wah, déwék braya, wah, déwék kanti lantas. Buka ya ibu sahab. Angon déwék anak buah. Nyak patuh demen lantas cara déwék tu. Tu ngawin liak. Nyak di subana déwék ngajahin bina kadi Gus. Ngangsan magincengan, ngangsan ngeluwihang pajalan hidup. Ya. Kéwala suba mirib karai. Ati rasa sing ada né yang nah. Yén mututé pasekan. Munyin déwék I Belud. Pang sida. Becangé jani ngrampok buka warung mémé. Cilaka ia. Mirib yang sah. Buka pasekan sajan déwék. Héi! Né, mara ja. Nyén bani. Mula Yusuf nitip terus. Wah. Das bungut kéné. Yén mbok kéné, maciri nyén ngelah nitip ané. I Situng. Né mara seken Situng ngelah nitip. Apa bedané? Idup kadung élah. Layah basangé, dagang nasi apa? Saja. Yén dot mamunyah. Yén dot lantas munyah. Dagang tuak, udah. Jeg sing kanti oleh namanya. Sing kanti mayah kéné. Nolih jeneng I Gusti Amin Jaya. Yén kanti né oleh namanya. Jeg mati mesembal lah. Nyén sing ngawak. Buat kawiryané dini gati béda. Yén mirib pajajah né bisa taén kabégané. Konyang, Ambo. Konyang. Ya, malu. Mirib Costanza. Bisa main dia. Suba uling I Belud. Anaké buka beli. Mapitegep lawan besar. Wah, sida ja. Becangé jani ngarampok. Warung mémé negara. Lain jani kemang. Héi. Jagat Sarantina. Pasang panes. Adéng, adéng. Ini bener sing nengok bocah. Ada ngumpul ya, cek tanah sama dagang. Cek tanah. Nu ing ramak kéto. Yén kéto bocor lagi maling. Lagi bocor. Nu ramak cek tanah. Odaké mau, odaké mau. Iya. Iya, odaké mau jalan dong sama cicing odaké. Hah? Yén kéto. Né, Bang, tanggung jawab. Inan naé né. I Gustam tanggung jawab. Yén ada né maning kada. Yén ada maning kada. Cek mati depan. Né mara ja. Yén kanti ketara. Yén kanti ketara. Tunyel umahné, warungné tunyel. Pang sing ada. Ada nama lu. Mapan suba mirib sing kauh. Benyahan seni kaya. Ini masalah. Angkat di mana? Angkat itu peteng sih. Benar. Tinggal, Dek. Sing lén wis suka warung ini. Yo, warung ini negara, wé. Wis saja. Nah, sugih ya. Ini jeneng warung. Ngado beli kita wong munyi, Bé. Anu, ada, ada. Udah ngalih-ngalih nang itu, Bé. Yén ada mas, pipis, arta berana. Jangan cuma, cuma, paling. Yén pirak, yén tidak. Ada ke warung. Warung, ya. Ya. Benar. Yén kéto Gustaf demen. Oh, yén sing aman. Ayo, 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 ayo. Adi dong rasa jeg mibayut ke bumi. Né beli ngelah. Bener. Bongos gajah ini beli ngelah. Kéngkén pangking biayong kéné. Dong liu dingeh bener didi ditu ada kembali. Dong kéngkén rasa bukai. Marung Ina aku itu bukti maan gaji gedé. Asal maan gaji, medem beli. Jangan bang di mak saya. Nol. Jalan musuh. Yén ibu wani nyasek ke dalam waktu ini. Wah. Ya, tapi yang tinggi untuk dia. Kai wani oleh ini tidak Gusti Nyoman pisan. Mengkekek lah. Wah, ini kai. Yo. Hei. Bang kawan kita. Hei. Sing mula kai kejah mati. Hei. Jangan bikin joki. Mau bantu wani kata penjara. Jangan. Wani lang amat gacor. Alang sakit di mana ni? Sama dia ni. Sama dia. Dong kéné, goban maling. Uleng bedo, bedo suba maling-maling. Nyak suba tepuk di. Mirip jani, padu mayat, cai lakar mati. Woi, apa orang kerep? Mati. Lah, weh. Aéng san ungut si memedo. Sing awak si kéné. Iya. Éh, boy, inan. Inan maling, éh. Inan begal ini. Yang Gustaf macam kaé. Nih, naké béla berarti mati. Ada yang malu dah. Yén sing mula sekancan di éwél. Sing nganti sing tidak mati awaké. Nah, yén kéto daging cai. Lan jani gelar ada bacor, éh. Ican, apa cai mati? Éh. Yén kéto buka munyi cai. Satmaka cai buka dundun macan. Lah, ya. Jak ketok ka diri. Dini ada bicara né. Jadi dini masih pemupuk bicara. Aduh, Tuhan, banyak. Duh, iki ada beli ada. Gusti. Aduh. Cing, manjang aja. Tinting, tinting layun, Gusti Cai. Nah, ulung masih, ulung masih tinting.